Narangè, walaupun malu bân, wa nahwi bân ompamana, bin nisbati lil ma'i, lil ma'i. Bân ompamana itu bin nisbati apa bisa lagi, lil ma'i sè èngkèng. Bab aèng, aèng. Wal ma'ul qalil, berarti neng sè sakonè'. Wa in qalla dam, dunal ma'il katsir. Faslun, faslun lil ma'i. Bân sakonè' dârâ ghânto, dunal ma'il katsir, sè bânnè neng aèng sè bânnya'. Walau qatala kumalan, bân lamon matè'è kumalan bâ' kokoh. Al-ba'uri sè otabâ rengngè', baina asabihi neng è antara otabâ neng è sella-sella ghârighi' akhirna. Wa in kana wal hasil katsiran, bân maka fa in kana maka lamon bâdâ atau bâdâ hal hasil sè èhasillaghi katsiran kèng bânnya'. Lam yu'fa anhu, maka ta' èsapora. Berarti neng sella-sella ghârighi' ghânto, ternyata rengngè' sè hadap sè kollè. Nah, rengngè' sè dâpa' neng ghârighi' ghânto ternyata bânnya'. Nah, jadi, dârâna ghânto bânnya' sè hasil dâri ghânto. Nah, nanti sè èhasillaghi katsiran bânnya'. Lam yu'fa anhu, maka ta' èsapora anhu. Au qalilan, otabâ aèng sè sakonè', maka anhu, otabâ sakonè', maufi anhu. Maka sapora anhu, lekalang alas sohe, monggu kaul sapa. Hadza, bân sè panèka, wa kharaja bi dukhanin najasati, kalabân kokossa, otabâ, nah, kokossa, bi dukhan najasati, apa? Kokossa, kokossa parkara najis. Baharuha, nèka kokossa najasa ghânto. Wa huwa arti baharuha al-mutasa'idu, sè ongghâ minha dâri karo najasa. La biwasithati narin, bânnè kalabân parantaraan apoy, artèna èkello' yâ èobbhâr. Fa huwa tahirun. Dhâddhi, mon lakar nèka, napa nèka? Kaulâ cè' orèng towana suwang-suwang. Napa nèka? Nèka biyasana calathongnga sapè nèka, kapan kalowar dâri sapè, kan ampo kalowar kokos nèka. Apa? Nèka karo kokos. Nèka sè lebbi jelas, nah, kena. Sè lebbi jelas nèka. Fa huwa tahirun wa minhu, bân sanèka bahar ar-rihul kharij, angin sè kalowar minal kanfi, dâri alat kelamin, au minad duburi, otabâ dubur, fa huwa tahirun. Falau mala'a minhu qurbatun, maka bânnya' minhu dâri karo rih qurbatun, ponapa, bhutol. Fahamala, maka pas ngèbâdhâ karowa qurbah ala dhahrihi neng è bâlâkanga. Wa shalla, bân pas asolat biha kalabân qurbah, shahat shalatuhu, maka sah sholatta. Nèka pon nyontowaghi ompamana kento' èmaso' dâ' bhutol. Kento' èmaso' dâ' bhutol. Kento' maso' dâ' apoy. Faslun fil ma'il ladzi. Bâdâ kento' è apoy. Ya, deh. Kento' maso' dâ' bhutol. Ya, sudah. Nèka, kento' maso' dâ' bhutol, pas bhutol dipabâjâng. Nèka, shahat shalatuhu, sah sholatta, tapè kento'. Bânnè calathong èobbhâr. Calathong èobbhâr laèn. Nèka, dhâddhi, la kokos sè kalowar, ngghi, sè kalowar dâri parkara sè najis nèka. Tanpa ngalèbâdhin èobbhâr, otabâ ta' ngalèbâdhin èapoy, ngghi, otabâ ta' èapoyè, ompamana, ya. Dhâddhi, malaèkat kento, hai malaèkat, manampa'aghi ghi kento'. Sè jelas sampèyan kento', jelas sè bâu, kan sè kento', kan. Dan kento' nèka pamaso' dâ' tol sanyadan possa' sabhutol kento'. Ngghi, kor bhutol, mungkin sapa bhutol, penno sabhutol, ngghi, pas ètotop bhutol kento', pas èghibâ abâjâng, sah. Ngghi, tapè kento'. Ngghi, bânnè buwâna kento'. Ngghi. Buwâna kento', ngghi, jâ'-ghâjâ'. Ngghi. Dhâddhi, mon lakar nèka, mon lakar nèka, ngghi, ngghi. Dhâddhi, manapa'aghi, dhâddhi, kita kento', otabâ napa angin, umpamana. Otabâ èngghi biyasana, calathong sapè, ghi' buru ghâgghâr dâri sapèna. Èngghi biyasana kan ampo bâdâ. Kokos. Ampo bâdâ abâ' ngokos. Nah, nèka kokos ghi sah. Èngghi kokos, calathong sè ghi' anyar. Èngghi sè jelas, èngghi ada kentong, kentong manossa, ayo maso' dâ' butol. Èngghi, pas butol nèka nyadâ sè kentong. Berarti nèka, Pak, totop, umpamana, pas èghibâ asolat, bhunten sah. Sah. Èngghi, kor kentong. Èngghi, kor kentong nèka. Wal ma'ul katsiru, bhâdhina aèng sè bânnya'. La yatanajjasu, la yatanajjasu, sè ta' najis, bimulaqatihin najas, kalabân tatemmona dâ' ka an-najas, sapanapa najis. Illa idza taghayyara ta'muhu, kajhâbhâna bilâ aobâ ta'muhu, rassana, wahdahu, saghâbây ta'mun. Wa launuhu bân bârnana, wahdahu saghâbây bârna, wa rihuhu bân bâuna, wahdahu saghâbây bâuna. Ai aqba mulaqatihin najasatu. Artèna, sabâdâna tatemmona dâ' ka najas, panajasa. Falau taghayyara ba'da muddatin lam yahkum bi najasatihi ma lam yu'lam bi qauli ahli khibrati an nisbati taghayyuruhu ilaiha. Dhâddhi, falau taghayyara ba'da muddatin, maka lamon aobâ sabâdâna sapanapa, lam yahkum, lam yahkum, ta' ngokomè, bi najasati kalabân najasa, ma lam yu'lam, satekonè, bi qauli ahli khibrati, mongko orèng ahli ilmu pengetahuan. Jadi ahli khibrah, berarti orèng sè ahli pangonèngan, orèng sè ahli pakar, ahli mutola'ah. Ngghi, mongko orèng sè ahli mutola'ah, sakalè sè ahli ijtihad. Nah, ya. Nah, taghayyuruhu ilaiha, sabâli ka rowa najasa. Nèka. Dhâddhi, nah, nèka. Dhâddhi najis. Dhâddhi najis nèka, mon lakar nèka, mon aobâna sabâdâna sapanapa sa'at, nèka. Ini kan tèko ngobâghi sabâb najis kènto, nèka. Ma lam yu'lam bi qauli ahli, saking akan tèko onèngè, ngghi, tèko onèngè napa ghi aobâna kènto. Ilaiha, dâ' ka najasa. Wa kharaja bi mulaqati ma law taghayyara bihi najasati allati ala syarti li qurbiha. Bân kalowar kalabân tatemmona bhârâng law taghayyara mon aobâ bihi najasa kalabân bâuna najasa. Allati ala syarti, sè bâdâ neng è pèngghirra, mungkin è pèngghirra songay, mungkin è pèngghirra tasè'. Li qurbiha, karna semmang najasa kènto. Minhu, dâri kaono, fa innahu la yanjusu li adami ittisali. Jadi, ta' najasaghi. Lah, sè kan li adami ittisal karna ta' ajeng parsambungan. Coma kèng jhârâng èngghi semma'. Napa è bâdâ pèngghirra tasè', napa è pèngghirra songay. Nèka ta' èokomè, ta' èokomè, ta' èokomè najis, bhunten. Karna apa? Èngghi ta' sambung. Li adami ittisali. Bal li mujarradi rawat. Bâli, nèka. Karna malolona. Napa èngghi? Mon kaulâ, èngghi to kaulâ mènè seppoy-seppoy, kèng angèn. Napa ghi? Èngghi, coma kèng angèn. Nèka, wal muradu bit taghayyuri kullul ma'i, amma idza taghayyaratin najasatu ba'duha duna baqihi, wa kana hadzal baqi qullataini, fa innahu la yanjusu. Dhâddhi, nèng sè èkarebbhâghi sabâbhân aobâna sadhâjâna aèng. Amma idza taghayyara, tapaghi tèka aobâ an-najis panajis, ba'du pan sabâgiyân, duna baqihi, bhunten sakarèna. Wa kana hadzal baqi, bân bâdâ padâ aèng èngka sakarèna, qullataini, du kolla. Fa innahu, maka sabâna ma la yanjus, maka ta' najis. Bal najis huwa taghayyuru faqat. Jadi, bâli sè dhimèn najis kènto, mon aobâ. Gini, kamar mon koma aobâ. Fala yajibu taba'udu bihi. Maka ta' wajib ponapa bân jhâu bhidhâ ka ma'anin najasati. Bi qadri qullataini, sè bân aèng kènto kabâ kèra-kèra du kolla. Bal yajuzul iqtiraf. Bâli kèngèng ngangghuy cantèng min janibiha, dâri pèngghirra najasa kènto. Èpon bhut è pèngghir ompamana, èngghi bâdâ napa najis bâtang kapaènè du kolla, èngghi aèng du kolla, kolla è jeddhing, sè jeddhing rajâ, èngghi mon è Pontianak, kènto biyasana jeddhing kan rajâ. Adâ' jeddhing nè'-kènè', mon è Madhurâ ghi' bâdâ jeddhing nè'-kènè', nèka bânnya' jeddhing nè', tapè mon è kènto rata-rata jeddhing kan rajâ la karana. Èngghi mon lakar nèka, mangkana jelas lebbi 2 kolla, gitu. Ta' onèng napa sampè' 8 kolla, wallahu a'lam, sè jelas jhâdhing rajâ mon è Pontianak nèka. Èngghi, ya, jhâdhing rajâ. Nah, nèka, èngghi mereka berarti napa? Èngghi sakalè mon lakar aèng nèka la 2 kolla, otabâ lebbi 2 kolla. Ampon mon lakar, tapè mon lakar sakalè nèka lakar ta' ènajissaghi dâlem artèyan karna bâdâ 2 kolla, èngghi pondhut è pèngghirra bhâi, ghuy cantèng. Ghuy cantèng kala' è pèngghirra. Ghuy cantèng kala' è pèngghirra. Èngghi kadhâng-kadhâng kaulâ toman mangghi takeppok kan. Èngghi takeppok aèng lakar èngghi rajâ jhâdhing è masjid nèka. Aèng pas kaulâ ta' onèng nyello' kaulâ jhâ' bâdâ cantèng. Nyello' kaulâ kapan mor-kemmor, èngghi istinsyaq. Patolè jhâ' nèka bâdâ bhâthangnga tèkos. Aduh. Tèngghu polè bi' kaulâ aèng. Tèngghu bâuna, ècèp-cèp bi' kaulâ, ternyata bhunten rassana pagghun-pagghun aèng, tadâ' rassana. Kapan èciom, bhunten ta' bâu, ècèp-cèp abârnana, bhunten tapè ta' obâ. Lha nèka. Akhirnya, oh, bhunten, berarti nèka termasuk sakarèna, karena aèng lebbi 2 kolla. Otabâ nèka to kan pernah 2 kolla, otabâ lebbi 2 kolla. Tapi bi' kaulâ ghi' pagghun, terros malah bi' kaulâ, wah, ya ulang polè bi' kaulâ pasènna. Kèng tako', kapan marè kaulâ maka mor-kemmor istinsyaq, ro-moro bâdâ bâu. Ternyata sampè' èbâli polè, bhunten, terros tadâ' bâu. Ghi' terrossaghi bi' kaulâ. Ghi' bhunten pasènna, karè pèngghir, jhâ' lakar jhâdhing rajâ. Èngghi ta' onèng, mopa èteliti ngangghuy napa? Alat. Èngghi ta' mènta dâ' rumah sakit nèka. Napa, napa? Napa? Mikroskop napa? Mikroskop. Èngghi. Napa? Èngghi. Ada mikroskop pola, pas bâdâ kuman-kuman, wallahu a'lam. Jhâ' nèka, napa? Èngghi ca'èpon ghellâ' è attas nèka. Ikhtilatihi, kenapa la acampor, ampon. Kira-kira kenapa la acampor, ampon la ta' èpangghi anona, nèka tapè rassa tadâ', bâu tadâ', bârna pon ta' aobâ. Rassa èngghi cèp-cèp bi' kaulâ. Sampè' èbâli polè bi' kaulâ. Èbâli polè. Kèng tako' bâu cekka'. Tako' bâu cekka'. Apa, istinsyaq polè, bâli-bâliyaghi polè, ternyata bhunten ta' akaè. Èngghi bhunten, la ghento sè maksod, mon lakar aèng ghento ampon bânnya', dhâddhi mon lakar coma cokop amla' sakarèna bhâi, sajhârân jhâ' ghento sè maksod. Nah, ghento, ghento. Dhâddhi, jhâ' kaulâ nerrossaghi ghi' audhu pasènna jhârèngan nèka, èngghi ca'èpon ghellâ' è attas. Idza taghayyara ta'muhu wahdahu, wa launuhu, au launuhu wahdahu, au rihuhu wahdahu. Nah, nèka. Dhâddhi, sabâdhân acampor ghento, ampon règu, napa aobâna cèp-cèp. Bânnè karo nèka nyatana, mon. Mon orèng istinja. Nèka orèng istinja nèka, semestèna, mon lakar ta' mangghi sabun. Umpamana ngghi. Dâremma ngghi. Istinja, ciom ghâllu, abâu bhunten. Marèna kan? Cèp-cèp. Ngghi. Ghi istinja sampèyan cèp-cèp. Napa? Napa? Anapa? Yakin, ya. Lah, semestèna istinja nèka bakal ada kan? Lengkap betul, ciom ghâllu. Ngghi. Napa cekka' mon lakar ta' bâu? Ampon. Karè cèp-cèp, cèp-cèp. Cèp-cèp, ngghi. Bârna kadâ', ghi. Bârna kadâ', la tadâ' bârna. Pas ciom, bâu napa bhunten? Coma ta' bâu, ya ampon, pas cèp-cèp è budina, kan. Terakhir cèp-cèp nèka. Tao nèng, pahit napa manis? Ngghi, tao nèng, polana kaulâ ghi' bhuru mangghi bânnè neng kètab tadâ' nèka, non. Kèng bâdâ carèta. Orèng nèka songkan, sanget, posang bi' obât. Tao nèng mangghi è dimma, tao nèng è Pontianak è dimma. Lah nèka ternyata adhâ'âr di antara kotoranna. Untuk matoron kadar penyakit itu. Ompamana dâri 100 sampè' toron dâ' 150 otabâ 110, nèka adhâ'âr kotoranna nèka. Ih, aneh, è Pontianak kaulâ mangghi nèka. Kèng ghi' bhuru mangghi nèka. Aduh, nèka. Kèng kaulâ, kadhi napa tinto' è bungkosna? Tèka ngoca'. Kan Kanjeng Nabi nèka ta'awudz dâ' ka Allah. "Allahumma jannibnil munkaratil akhlaqi wal a'mali wal ahwa'i wal adwa." Adwa napa nèka? Dâwa. Kanjeng Nabi nyo'on raksa dâ' ka Allah nèka sopajâ èjhâuwaghi dâri napa? Nèka, munkaratul akhlak, akhlak-akhlak mungkarat, wal a'mal, bân kalakowan-kalakowan mungkarat. Nèka. Wal ahwa, bân pangaterro-pangaterro mungkarat, wal adwa, sareng tambhâ-tambhâ mungkarat. Nèka Kanjeng Nabi. Lah, mon abâ' nèka pas ta' toro' Kanjeng Nabi, atoro' pasèra? Sangka dhâbuna Allah, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhbibkumullah." Al-ayat, surat An-Nabi. Kanjeng Nabi kan gitu. Allah adhâbu dâ' Allah, "Eh Muhammad, koca' dâ' ommat. In kuntum tuhibbunallah, mon sampèyan kabbhi lebur bân cinta dâ' ka Allah, fattabi'uni, toro' kaulâ." Artèna toro' Kanjeng Nabi nèka. Mon abâ' ta' toro' Kanjeng Nabi, non. Nah, ini kan. Pas noro' pasèra, pas dâ' kèng pas dâ'. Nah, ini kan. Kaulâ ghâdhuwân ponakan, ponakan sapopo. Ngghi, ponakan sapopo, semma' sapopo nèka. Ponakan sapopo. Ngoca' dâ' kaulâ. Kong. Rèng kottha nèka, Kong, ngghi. Berarti sanapa? Ghutè. Nggak apa nih, napa dhân ghutè bi' paman nèka. Soalnya bâdâ apa? Bâdâ amatun, bâdâ amun. Eh, napa? Kholun. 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 Kholun, amun, bâdâ nèka. Ta' onèng mon paman, mon obâ' tèngghi. Napa obâ'? Satuwaan. Sesepuhan. Ngghi, obâ'. Ngghi. Lah nèka, kalau ngoca', berarti can nèka, Bu. Engko' tang ghulâ aobâ kemmè. Kemmèna sapa, jâ, Bu? Ya, enjâ' tang kemmè, ya, Bu. Maksudnya dâremma, jâ? Sè partama èpakalowar, sè nga-tengnga èkala' sakonè', sè karèna èbuwâng. Pas ènom nèka. Aduh. Lho, jiyâ engko' tang dârâjhât toron drastis. Iyâ. Dâ' remma ngajhi, kocak. Aduh, dâ' remma kaulâ. Ah, rèpot, can kaulâ. Iyâ, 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 kaulâ na' abâ' rèya wajib atoro' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, wajib atoro' Kanjeng Nabi. Sedangkan Kanjeng Nabi ini nyo'on raksa dâ' Allah. Allahumma jannibnal munkaratil akhlaqi wal a'mali wal ahwa'i wal adwa. Kanjeng Nabi. Pas dâ' remma engko' ya cangkake. Kuwasa sapa sih? Kita remma boleh, boleh. Jhâ' nèka la marè. Mangkana obat engko' lili-bâliyân, biayana bânnya'. Oke. Kita onèng, bâ' ongghuna, wallahu a'lam, nèka ca'na hadis nèka, ca'na hadis lho. Nèka cè' pon ghellâ'. Gimana hadis lho, no? Ngghi. Gimana dalil Qur'an? Enten. Jhâ' tadâ' dalil, dalil Qur'an nèka, kencongan nèka, karena nèka lili-bâliyân obat ke dokter, biaya rajâ, kencing manis parah nèka. Ngghi, astagfirullah, nèka pan tadâ' omor, paling garis suara, ya Allah. Amin. Lah nèka pangghun nèka, ternyata berdrastis. Artinya, dari 600 toron sampè' dâpa' dâ' 200. Nèka, nèka. Iki berarti bâdâ manfaat, lah, lah, jhâ' nyarè hokom. Ango' abâ' neggu' hokom. Mon hokom èrè-sarè, non, jhâ' ghâjâ, mostè mangghiyâ bhâi, non. Padâ bi' orèng mabu', orèng biyasa mabu', asal mabu'. Ngghi. Minuman keras nèka. Kapan la segghut? Bârâs. Malah mon ta' ngènom, ghering. Dâ' remma nèka. Ngghi kodhu abâliyaghi, non. Karena napa? Modorot lebbi rajâ, jhâ' lakonè nèka mon bhâreng sè muskiron nèka sè amabu'aghi nèka. Kan bâdâ nèka. Jhâ' mangkèn bhunten, jhâ' la biyasa. Malah mangkèn nèka mon ta' ngènom, ghering. Pon, cè' rè-sarè. Pon. Di mangkana hokom nèka cè' rè-sarè. Di berarti malah lagi neggu' hokom. Kan Kanjeng Nabi nèka nyo'on raksa dâ' ka Allah nèka tambâ-tambâ mongkarot, otabâ tambâ-tambâ sè haram bâgisan Allah, otabâ tambâ-tambâ dâri parkara sè najis. Jadi, karena bâdâ riwayat polè Sampang nèka. Dhimèn bâdâ orèng neng è daerah Sumbawa. Gimana Sumbawa? Gimana Sumbawa? Gimana? NTT. Oke. Nah, Sumbawa nèka bâdâ jârâghânna bâbi. Onèng bâbi. Mon ta' onèng ka Sampang, mon. Bâdâ bipang, bipang, bâdâ ngatela, di tayan, di kadhung. Di saporana bhunten, bânnè tiap pa' bulânan terato' rabu, jhâ' ko'-tako' sampèyan bhunten. Kèng kaulâ kerrèsan jadwal akam bâdâ Kucing nèka teppa' tangghâl 5 Januari. Oke. Pas kèdhing bi' ka paspon, pas pola nèka kasempadhân pa' bulânan. Dhu, dâ' remma, jhâ' pa' bulânan. Kaulâ nèser tako' sampèyan tako', no. Pas ghellâ' malah bâdâ panitia pembangunan pola. Yâ, apa polè pondhuk rè. Ampon, jhâ' ko'-tako', no. Pa' la bâdâ yâ torè, nèka. La ghellâ' sè èra Ki Ji Munir kèsan saonèng, sakancana sè èra Ji Munir. Mesti bâdâ kancana ghâto Ji Munir nèka. La Ji Munir Malang nèka. 40 juta nèka. Ratana èpasra'aghi pondhuk 40 juta. Pas dâ' binèna kabâlâ bâdâ è lomarè. Pèssè mè' èsra'aghi pondhuk nèka. Ampon ta' nya-tanya'an polè. Sataon kabudhi, pas atanya, "Lè', engka' pèssè sè 40 bâdâ dimma?" "Pagghun bâdâ è lomarè," èko. Bâs lodon sabinè nèka. Èngghi, la sossa salaghi nèka. Èngghi lakar la èlong-polong saponè nèka. La nèka, ghi' bisa marè nèka mampu ngobângè roma arghâ 400 juta. Rèjâ nèka, 40 juta abudhu 400. Kaulâ ngèdhing ghellâ' terro ghi, èngghi. San-mèsan du'aaghi mandhâr soghiyâ sampèyan kabbhi. Amin. Anyarè, nun. Amin. Nèka masang-posang nèka padahal buruwân pasèna nèka. Nèka mara bânnya' ta' hadir nèka. Tako' ètagi. Ko' ètagi yâ, Bu, Pak. Lah nèka Ji Munir nèka, malah ollè sataon kemudian nèka, kapan sabinè atanya, bâdâ la è lomarè, padahal pèkkèran Ji Munir nèka. Adhu, bâdâ ongghu è lomarè, kèng long-ngolong sanèka. Napa sè anu ghi' long-polong bi' Ji Munir nèka. Ternyata ètegghu bi' sabinè, ghi' pagghun ta' ètegghu bi' sabinè nèka. Akhirnya apa? Ghi' kellar hajji tello orèng. Èngghi marèna masra'aghi obâng 40 juta nèka ka pondhuk. Oke. Oke. Sampèyan masra'aghi 500 terro 50 juta. Bahaya sampèyan. Pon sè nangka. Oke. Èngghi, tako' sè pon nang iki mah. Nang Minhajul Abidin nèka bâdâ carèta, no, keterangan Abi Ishaq Al-Asfirayini nèka. Cè' bisa sakènto sè. Abi Ishaq itu sakènto. Kisporan lagi. Abi Ishaq itu. Ya Allah, takerja. Dan kaulâ ampon 30 taon sè ibadah. Tapè parnyo'onan ghi' ta' èsambhâdhâni sareng Allah. 30 taon ghi' parnyo'onan ghi' ta' èsambhâdhâni sareng Allah. Onèng 30 taon, ghi. Onèng 30 taon. Sanapa arè? Ngejjhit. Tengidhâ. Tengidhâ napa talèyep? Tengidhâ. Kapan tengidhâ? Pas bâdâ sowara. Lem tengidhâ nèka, to. "Eh, Abi Ishaq, napa ca'na sampèyan?" "Èngghi, bân kaulâ 30 taon sè ibadah. Nèka kaulâ sampè' samangkèn parmènta'an kaulâ, parnyo'onan kaulâ ghi' ta' èsambhâdhâna sareng Allah." Sampèyan onèng dhâbuna Allah? Oh, èngghi. "Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin." Ngejjhit pasan abungo. Èngghi, Bu, èngghi. La nyata abâ' terros dhâddhi kèto. Ghân kaparèngan sehat, ghi' bisa asholat, nèka ampon rahmat dâri Allah nyata. Ghi' terros soghi sampèyan. Soghi ta' ajhâlânan. Mèskèn, bisa umroh, bisa ka Sampang li-bâliyân. Padahal sè karoko'an. Malarat, gimana? Sogi ta' jhâlânan. Ta' sogi tapè bisa umroh, malah ghi' daftar haji nèka, ghi' bâdâ bâktona nèka. La daftar apa nèka? Nèka ta' sogi nèka. Gimana? Sogi ta' jhâlânan. Pèlè. Sogi ta' jhâlânan, tapè ta' sogi. Bisa jhâlânan, tekka hajhât. Gimana? Soal ini aduh. Mungkin. Ampon, ya. Mon sogi ta' jhâlânan, sampèyan pas ada pèssè, stroke ta' ngèn jhâlân. Enggak, sampèyan. Ghi ampon, cè' mèlè sogi. Pokok tekka hajhât, sedih, kalian. Allah mesti aghântè'è. Napa sè pakalowar sareng abâ', napa bentuk otang, napa bentuk sombhângan, nèka mesti aghântè'è sareng Allah. Nèka bhunten mesti aghântè'è, nèka. Jhâ' Allah sè adhâbuwâghi. Allah sè adhâbuwâghi. Orèng sè andi' otang, kor andi' niyat otang, engko' sè nangghung, dhâbuna Allah. Ghi, Gus. Tanya Gus Buri nèka. Mesti onèng nèka Gus Buri. Bâdâ kètab, bâdâ kè ngarang, bâdâ. Allah nèka sè adhâbu. Apa ca'na sèngko' èko dhâbuna Allah, kor aotang aniyat nyaor otang. Srèpot bâdâ Indonesia rowa jârèya. Arowa bi' engko' èotangana. Kèng ta' èbâjârâ, kèng ta' èsaora bi' engko' èko la nèka. Nèka sala niyat nèka, non. Jadi, sala niyat nèka lopot pola dâri niatul mu'min khairum min amalihi nèka pola lopot. Lha nèka, kor aniyat nyaor otang, Allah sè nangghung nèka parjhâlânan nèka. Bhunten èpasamporna bi' Allah, dhâbuna Allah, apa ca'na sèngko'. Ghi lerres mon abâliyaghi, la ilaha illallah, la mudabbira illallah, la raziqa. Kan, kok cè' kakong sampèyan mantep nènter. Èngghi, tadâ' tombu sè nyambit. Kapan du'aaghi dâr soghiyâ. Amin. Apa sih? Èngghi, sogi sènga', sogi ta' jhâlânan sampèyan alias ju'-toju' è attas kursi roda. Èngghi, ampon non, jhâ' patrono. Ampon la, padâ sampèyan la, jhâ' tako'. Jhâ' nèka pondhuk nèka. Ghulâ mon bâdâ ka pondhuk, aduh. Haram ghulâ tako'. Haram napa? Haram wabillahi. Sumpah jini. Ghulâ mah ngètèk dâ' remma, ghulâ maca dâ' remma. Bhunten, jhâ' rèng nganti manu kèng manu pangajiyân. Bâ iyâ. Ghulâ kèng atamba, ya, alhamdulillah. Duwâna para kanca sadhâjâna. Alhamdulillah, ghulâ bârâs total. Amin. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bârâs total. Kèng coma tetep dhâbuna Allah, "Faman nu'ammirhu wa nunakkishu fil." Orèng jhân seppo nèka jhâ' aromasa ngodâ. Pagghun towa. Nèka lho. Nèka pagghun towa. Tetep abâ' kodhu kontrol. Kadhâng-kadhâng orèng sè kok orèng Madhurâ nèka tao nèka orèng Madhurâ nèka. Pontianak gitu. Biyasana orèng Madhurâ nèka, kapan koca' bârâs, ènthèng, mon. Apa jhâ' bârâs, jhâ' normal. Jhâ'-jhâ', non. Sanè tetep Allah dhâbuwâghi fisik nèka korang. Jadi, tetep èkorang sareng faman nu'ammirhu wa nunakkishu fil khalqi. Nèka mesti èkorangè. Dhâddhi ghulâ kèng coma dhâggi' Oktober bânnè polè. Mandhâr lopot adâ' pa' bulânan. Mènta amin, kan, ya? Mon lopot bulân kan saè, jhâ' adâ' jerato. Atau berarti pa' bulân polè. Mangka pa' bulân Oktober nèka tapa' dâ' bâgiyânna. Sè kasaoran nèka dâ' pengkap nèka. Èngghi. Ghulâ ta' todus, sè todus alumni. Kon koca' alumni sè rojiyâ, ibu nèka. Jhân jhubâ' sè rojiyâ. Èngghi, sampèyan sè jhubâ', mongko bhunten jhâ' ghulâ kèng ngurus. Ghulâ kèng ngurus, non. Pondhuk dhing sèra, bânnè bi' ghulâ, bhunten. Ca'na sèra bi' ghulâ. Kèng ngurus, molaè dhimèn almarhum sè ngurus, sèdhâ pas ghulâ. Siap, kakè. Malah ghulâ nèka sè para' sèdhâ nèka. Ghulâ bi' alè' ghulâ, almarhum alè' Sol nèka. Korang, kira-kira korang sanapa taon sè sèdhâ, ta' mènggu taon, ta' 3 taon. Atau, Sol, mana? Siap sè nerrossaghi pondhuk. Mon siap nerrossaghi pondhuk, engko' ta' nyarè orèng. Waduh, nèka kacang ghulâ. Ghulâ terro napa? Birrul walidain. Èngghi, abdhina siap. Ella. Mon dâ' iyâ engko' ta' nyarè orèng. Kènè' kan kita onèng, sama kemudian kita sèdhâ. Ampon. Ghânèka. Dhâddhi, ghulâ mangkèn nèka ca'na ghulâ kèng, napa? Kèng nerrossaghi ghulâ. Nyatana berrâ'. Dhimèn almarhum laghi bâdâ bhâi. Ghi' sowarghâna nèka. Kapan rabu dâ' dimma, ghi' bânnya' alumni nèka sè ta' dhâbu. Padahal kèng la-ngalaèn. Dâ' Pontianak nèka kèng nèser dâ' alumni sè ta' aghâdhuwân lako. Coma jhâ' rèng rejhekkè bânnè lako. Rejhekkè nèka kasokanèpon Allah. Napa ca'na Allah? Oke. Kèng nèka bâdâ carèta, bânnè carèta, kadhâddhiyân nèka, no, nang è Turki. Dimma Turki nèka? Bârâng sè modhun. Lè, è Turki nèka bâdâ tokang sapo. Napa tokang sapo nèka? Teman-teman sakit. Tokang sapo. Ampon. Tokang sapo nèka. Dhâddhi, tokang sapo nèka sè sabhendherrâ bilâ bâktona coma asapowan bi' ngepel. Sapowan ngepel, sapowan ngepel, sapowan ngepel. Coma nèka lakona. Singkat cerita, tokang sapo nèka Pak Hafid nyamana. Nèka mèncang Madhurâ, Pak Hafid. Ca'na rèng Jhâbâ Hafiz. Iku, tao nèng Hafiz, noro' dhâddhi napa Hafiz nèka? Napa, Gus? Hafiz nèka. Pak Hafid nèka, Hafid. Dhâddhi, Pak Hafid. Tokang sapo Pak Hafid. Ampon. Ada dalil Qur'an nèka, kèng kadhâddhiyân è Turki nèka. Bâdâ masakè' neng è seddheng Hagia Sophia. Gimana Hagia Sophia nèka? Tao nèng polè. Seddheng Hagia Sophia nèka bâdâ masakè' è Turki nèka. Mula dâpa' neng kènè masakè' enten. Coma dâ' Hagia Sophia dâpa'. Nèka museum Hagia Sophia kan museum mulai dari napa Kanjeng Nabi nèka museum nèka ghenna' bâdâ kabbhi. Nèka. Selama perjalanan museum nèka lèng-lèng nèka sajâuna 4 kilo. Museum nèka jâuna 4 kilo. Ampon. Ampon, cèta masakè' nèka. Nah. Bâdâ dokter, dokter sè nyamana. Dokter nèka nondhu' neng è kantin masakè' nèka. Nondhu' nèka. Sossa nèka. Napa nèka dumangkèn lecep-cep, lecep-cep, sossa. Èentar bi' Pak Hafid nèka. "Pak Dokter, anapa sampè' mèjâ sossana?" Bâsana. "Èngghi, kaulâ ghi' bhuru bâdâ tugas pasien operasi. Ternyata gagal." Iku pasienna. Berarti mon gagal nèka sèdhâ. "Aduh, Pak Dokter. Sampèyan nèka sabbhân arè, sabbhân sa'at." Napa sa'at nèka? Bân bâkto. Sanapa pembuluh darah, sanapa atos èbu pembuluh darah sè aghili nèka. Saponapa sè aghili, sè adhekka' jantung nèka, kettek nèka, jantung nèka. Sanapa èbu kettek jantung nèka sabbhân bâkto nèka. Napa sampèyan coma mèkkèr dâ' bârna, coma celleng ompamana nèka? Ghi' bânnya' sè laèn. Mon nèka ampon la urusanna Allah, kabbhi ampon pasra'aghi dâ' ka Allah. Napa nèka sè èpèkkèrè sampèyan? Ngejjhit dokter nèka. Loh, sèra nèka? Tokang sapo. Masa tokang sapo bisa anasèhadhi dokter? Sedangkan tokang sapo bânnè dokter, bânnè ahli bedah, bânnè spesialis, bânnè ahli jantung, bhunten dokter nèka. Akhirnya, sèttong sa'at dokter nèka penasaran. Bilâ tokang sapo nèka sè mostè bâdâ è masakè' nèka. Akhirnya entar dâ' resepsionis atanya. Cè' mungkin ngèca' Madhurâ, "Nah, Pak, tokang sapo bisa sèra?" Pas ngoca' mbak nèka, "Oh, kissa ngator alat-alat ICU." Napa ICU nèka? Masakè' neng kelas stadium 4. Oke. Neng pas stadium 4, ke atas stadium 4, stadium 5, gitu loh. Nèka yang anèka sè mendana nèka donatur alat-alat ICU Sadhâjâ roma sakè' sè bâdâ è Turki, padahal lakona coma tokang sabun. Berarti napa? Sadhâjâna obâng nèka bânnè kaangghuy konsumsi dhibi' napa? Kèng èsatuwaghi ka anu. Kèng èsombhângaghi, bânnè ngala' anu, kèng èsombhângaghi. Tapè nèka tennang, sampè' bisa anasèhadhi dokter. Lha nèka, abâ' mè' ta' tennang. Pola cerrè, ghi. Sènga', no. Oke. Bânnè, kaulâ bânnè cerrè bhunten. Oke. Soalnya mangkèn nèka bânnè maca Al-Qur'an, bânnè karo orèng sè adhâ obâng, mangkèn ta' ghârâ. Qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min shadaqatin yatba'uha adza. Sè mon tao sadaqah. Qaulun ma'rufun, dhâdhâbuwân sè bhâghus, wa maghfiratun, bân orèng sè ahli nyapora. Khairun, itu lebih bagus, min shadaqatin, tènèmbhâng asadaka, yatba'uha adza. Sè terrogi nyakè'è. Ngghi. Ola sampèyan, engko' pondhuk mon ta' èsombhâng sèngko'. Aduh, cè' nèser nèka. Fanas'alul mannana ayyujirona minar riya mudha'ifan ujurona. Pon ta' osa bahas nèka. Sampèyan alèm kabbhi kèto nèka. Nèka. Dhâddhi berarti napa? Lha nèka pon tadâ' unsur riya ta' osa nèka, tokang sabun nèka ternyata bisa nèka. Bisa anasèhadhi dokter, pas sadar dokter nèka. Oh, èngghi, jhâ' sadhâjâ nèka ampon para pacèpon Allah. Nah, pènter abâ' mèkkèr. Lho, intina, berarti napa? Napa sè èpasang abâ'? Napa bentong sedekah? Napa bentong ènjhâman? Napa bentong napa? Nèka mostè èghântè sareng Allah. Pakalowar dâri abâi. Malah orèng Madhurâ aghâdhuwân napa? Aghâdhuwân kata-kata mutiara. Obâng nèka mon èpaso' ka compo', abâ' mon compo'. Nèka, bâri' ta' kèra compo' ghi. Kèng tako' sampèyan. Tako'. Kor maso' ka compo', Madhurâ nèka. Ta' onèng mon è Pontianak. Kor maso' ka compo', ceppet ghântè sareng Allah nèka. Mon maso' ka dâpor, artèna apa? Èngon. Mostè ghântè sareng Allah. Mon maso' ka angghuyan, nèka. Ceppet èghântè sareng Allah. Oke. Abâ'. Kadhâng-kadhâng molaè ghântè kèr-pèkkèran, jhâ' ghun koro kalambhi, pokok notop aurat, gitu. Èngghi laèn, èngghi. Mon kalambhi sè panas, èngghi, sè panas, nèka bisa bâdâ sè nggon. Tapè mon sè asli kalambhi dâri katun, bahan katun, nèka malancar dâ' peredaran darah. Èngghi mon sè ta' nyerrep pello, non. Sènga' dhâddhi panyakèt, coma sanèka. Biyasana mon ta' nyerrep pello nèka, larang napa modâ? Nah, lha mangkèn nèka lèlong sè bânnya' manèka, èngghi. Nah, oh, cè' bahas lèlong, ghi. Bân la marè bahas lèlong nèka. Mon lè bellè bi' lèlong berarti la arghâ pon nèka. La bânnè selundupan nèka. Cè' bahas nèka. Kira mawon kalambhi nèka. Pon abâli polè dâri nèka. Bisa jadi napa? Cèpon rèng Madhurâ nèka. Dhâddhi, pèssè nèka mon èpakalowar dâ' dâpor, artèna dhâddhi èngon, ceppet èghântè sareng Allah. Mon lakar èpakalowar dâ' angghuyan, artèna sè angghuy sareng Allah, notop aurat, nèka ceppet èghântè sareng Allah. Maso' dâ' bangunan, ghâbây pangaobân, nèka tettep. Atau nah, tettep èghântè sareng Allah. Oke. Mon ghellâ' cè' kalambhâssa panitia cè' nèserra, wajib ngotang, aduh, ampon, oke. Sampèyan nèka sè wajib ngèngonè ana' bâs tadâ' binè. Sè, sè, kèmorè, kèmorè. Bang, ya, Bang. Ngerem, Bang, ya, Bang. Ngerem, Bang. Sè sampèyan sè ta' abinè, mon terro bânnya' rejhekkèna kodhu abinè. Amin. Kodhu abinè. Enten kodhu abinè, no. Oke. Oke. Pon, kembali polè. Dan ini kata, jadi, ambil kepala jadi, lagi entong. Jadi, mulai lagi, jadi, pondok nèka, bânnè kèng anu, pertama, oke. Jadi, kita cari yang mendesak bangunan. Jadi, ya, lenjur, nah, apa ke pondok? Impian nih. Tadi ongkos. Apa lu dah ulang? Data. Enten kaulâ sè ngongkosna. Sapa orèng? Enten. Mungkin malah kepada saya, Gus Bori gitu. Boleh, Gus, sanapa orèng, boleh, Gus, lagi. Terus yang ngongkos. Ta' todus mènta pondhuk dulu. Dan terapa orèng. Ya, itu kan mendesak. Kanca binè nèka ghâjâ' tèdungè tanèyan. Sèttong tempo ojhân. Atangèsan nèka. Dhâddhi kaulâ pèssè sè bâkto nèka hampir, para' sekitar 8 miliar. Sangat. Nèka hampir. Ya, anu bi' kaulâ. Lah, mau tidak mau ya, kodhu èterrossaghi bangun. Ayo bangun. Bukka' satèya. Usaha'aghi sataon marè. Sampè' nèka stop. Santrè anyar binè stop. Ta' narèma santrè binè. Nanti tanya-tanya, saporana, pondhuk sè laèn tanya-tanya. Masa orèng ngajhi tèdungè? Aduh, ini sini kan, sing tadâ' kennengngan. Sè bâdâ nèka tèdungè tanèyan. Saporana binè nèka. Lah, jhân to'aghi, mon sè aghâremmet nèka dhâ' nyalèsso. Sèra tanggung jawabnya? Sanèka sè mara. Binè, sèttong tempo ojhân. Wah, nèka atangèsan nèka. Nèka atangèsan. Taon nèka pola sè bâdâ jâ' kok samangkèn nèka. Lès 3 taon ya, palèng 3 taon, 3 taon ya. Dhâddhi target, karena bâdâ sè abângon MCK, bisa. Sang, bisa sataon marè. Èngghi, kor segera mangkèn. Siap. Ampon, langsung nèka. Obâng sè 8 miliar lebbi nèka, ènjhâm. Kala sambil jalan. Ampon, langsung dor, dor, dor kabbhi nèka. Èngghi, ontong bâdâ empa' lantai, bisa nèka. Maso' ngallè lantai bâbâ, kennèng kamar, daerah A kabbhi pindah total. Pindah total, èbângon. Ghi mangkèn, ghi alhamdulillah. Lah nèka, san. Nèka, nèka pasinan mangkèn. Berarti sasakèng sabbhân pagghun 8 lebbi, berarti kadhi sakodi. Mangkèn paènjhâm. Bhunten, ta' pagghun kaulâ bânnè mènta sombhângan. Aotang. Ngghi. Sè tako'-tako' ngghi. Aotang. Kita nembang ollè budhu' dhâddhi. Mon pondhuk sampè' tao budhu', ta' ollè budhu'. Tao nèng mon mènta budhu', bâdâ. Budhu' napa sakènta? Ngghi, anggeplah nabung. Ngghi, anggeplah nyimpen. Ngghi, mon dâ' pang bhidhâna ollè budhu' sampèyan. Ngghi, ampon anggep nabung rèya. Cokor 4 juta. Ngghi, mon nyimpen deposito, tao nèng bhulân-bhulân, sapa? 10%. 4 juta 10% sanapa? Sanapa? 400. Ghi, sabulân apa sataon? 6 bulân, ghi. Mon deposito. Apa? 6 bulân. Nah, ghi. 6 bulân deposito nèka ollè 400. Mon 4 juta. Nah, itu. Mon sataon. 800. Oke. Kita kan kanca sapondhuk nèka sè aduwâ non lèma bâkto. Sè wakaf, sè masjid, sè aduwâ lèma bâkto. Kaangghuy sadhâjâ sampèyan kabbhi para alumni mandhâr èparèngana soghi. Amin. Kenyang, kenyang. Oke. Karena apa? Iki nèka kèng tako'. Pondhuk mangkèn lè', napa? Menyembarkan sayap, non. Mangkèn è bâdâ songay, la bâdâ nafkah polè. Pagghun AC, non. AC, bâdâ songay nèka. Pernah mangkèn bâdâ songay, torè napa ka pondhuk? Torè napa tur, Pak? Nèka paspor. Tur ke Java. Ngghi, pon, ngghi, nèka. Pon, dhâddhi, abâlâghi polè, nèka, dhâddhi, abâlâ saja kan, urusan kita, kaulâ bânnè kèng anu, dhâddhi, kita, ngghi, malar mandhâr, ngghi, malar mandhâr, kaulâ nèka bânnè kèng sandhu semata-mata, kèng karena pondhuk kaulâ. Ngghi, sajân kèng karena pondhuk. Mon bânnè karena pondhuk, bhunten. Untuk pribadi, bhunten, naudzubillah, bhunten. Kaulâ ta' toman. Napa polè untuk pribadi, kaulâ, bhunten. Ngghi, kaulâ mangkèn nyatana bâdâ kaulâ mellè tana pribadi. Ngghi, Mellè tana pribadi. Ngghi, mellè tana pribadi, ghulâ ampon la aparèng DP 900. Ngghi. Mon èbâjâr sak M nyatana bisa. Ngghi. Kèng ghulâ ghi' andi' obat dâ' Malaysia nèka, tako' korang. Tinggal ngoca' dâ' sè andi' tana, ghulâ majâr saparo. Nyamper saparo, ternyata minta tambah 100. Bâri' 100 bi' ghulâ, akhèrra majâr 900, marè majâr 900 ghulâ. Mellè pribadi aghâbâyâ sakola'an. Karena dhimèn, ghulâ bâktona ngodâ ijin kaangghuy wartel. Bâdâ jhâ' wartel ngghi. Wartel nèka, bâdâ wartel dhimèn harus berbadan hukum. Mator dâ' Al-Mahfud lan Al-Malik, "Bi, pondhuk kodhu berbadan hukum." Napa dhâbuna? "Nyarè kennengngan laèn rapè, yâ. Pondhuk rèya jhâ' por-campor." Nèka dhâbuna. Nyarè kennengngan laèn rapa. Pondhuk jhâ' por-campor. Nèka ghulâ dâ' Mahfud lan Kasem mèkkèr. Lah, mon nèka nyatana, lah, dâ' nèka marè, yâ, pon Pak Bupati nèka. Ponapa pondhuk ghâdhuwân obâng sanapa? Pon nèka sakarèna sedekah dâri Pemkab. Ghulâ mèkkèr, ella. Al-Mahfud cè' ajâgâna dâ' iyâ, duwâ sobung. La, cè' ajâgâna, maju. Jâgâ'aghi. Nèser Al-Mahfud rèka sè atarakat 49 taon. Atarakat 49 taon. Masa' pa' èkor sakasèdhiyâ? Duwâ sobung. La, maju dâ' remma usaha. Apa ca'na alumni? Dimma alumni sè iyâ, di alumni sè enjâ', ella torot apa ca'na dâggi'. Ghulâ èmot riwayat bâktona Kanjeng Nabi dâ' Taif. Ngghi. Ngghi. Dâ', Pak, dâ' Taif. Taif nèka, Kanjeng Nabi dâ' Taif. Ngghi. Kanjeng Nabi sè dâ' Taif nèka, kojhâ' Kanjeng Nabi sè èajhâr. Kanjeng Nabi nèka terro apangghi sareng Bani Saqif. Bani Saqif nèka ampon. Ca'na dhibi', insyaallah mon pangghi bâ' Bani Saqif nèka, insyaallah Kanjeng Nabi ètolongin. Nah, gitu. Ternyata Bani Saqif nèka ollè pengaruh dâri Habasah. Akhirnya napa? Ngajhâr Kanjeng Nabi, èojhâb Kanjeng Nabi, èojhâb, kalowar, ta' ollè adâ' bâdâ neng Taif nèka. Èojhâb nèka. Menghindar Kanjeng Nabi sejauh kira-kira 10 kilo, kira-kira 10 kilo nèka. Sè menghindar. Dâpa' neng 10 kilo nèka mangkèn dhâddhi tempat sè èanowa Kanjeng Nabi sè, Kanjeng Nabi sè menghindar dâri Taif nèka, ambu neng nèka, nèka mangkèn dhâddhi Qarnil Manazil. Kennengnga miqat umroh mon dâri Taif. Ngghi, sampèyan dhâggi' mon aumroh, pas bâdâ program dâ' Taif. Neng Taif nèka bâdâ apa? Kereta gantung. Ngghi, bânnè sepur gantung. Kereta sèttong nem orèng gantung ajhâlân, nèka kereta gantung nèka neng Taif nèka. Lah, kennengnga hiburan sanèka nèka. Ampon nèka dhâggi', Wali Taif nèka bâdâ Bani Saqif nèka. Dhâddhi Bani Saqif kènto Kanjeng Nabi tekka jâdâ, "Ya Allah, nyo'ona raksa." Nah, nèka. Dhâddhi nyo'ona raksa nèka Kanjeng Nabi ka Bani, nah, bânnè Kanjeng Nabi ka hajarraghi orèng Taif bhunten, hajar Bani Saqif bhunten. Nèka. Akhèrra Allah makon dâ' malaèkat Gunong Taif duwâ' nèka. "Eh, malaèkat, wa èntarè roh Muhammad." Nah, nèka. Nèka. Neng kissa, nah, neng è bâktona Kanjeng Nabi ambu neng kebbhunna korma, kebbhunna anggur. Kebbhun anggur nèka ghâdhuwânna orèng Arab, ghâdhuwân budak nyamana Addas. Bânnè Addas. Ngghi, Addas nèka. Dhâddhi Addas mangkana masjid, Masjid Addas nèka. Masjid Addas nèka masjid neng Qarnil Manazil nèka. Nèka Addas nèka, Addas, èntarè, no, bâdâ orèng rowa, sapa? Corang andi' musibah. Yâ èntarè. Kanjeng Nabi ètèmpana nyo'on dâ' ka Allah, "Ya Allah, nyo'ona raksa." Dan malaèkat sè duwâ' nèka, "Ya Rasulullah," ca'èpon malaèkat sè duwâ' nèka, "dhân kaulâ èpakon Allah dâ' panjhennengngan ngèrèng. Ponapa sè panjhennengngan sè kabhuto? Ponapa dhân kaulâ maancora orèng Taif nèka, artèna Bani Saqif nèka?" Napa Kanjeng Nabi? "Ampon torot, è sapolana ta' iman." Nah, ghi. ampon toro' èbhilâ bi' Kanjeng Nabi, padahal ampon maancor Kanjeng Nabi nèka. Ghi' èbhilâ. Lha, kaulâ kèng nèro lampana Kanjeng Nabi, sèra sè èngghi ngèrèng èyatorè, sè bhunten ampon èyatorè. Lha, ta' kèra ngadhep kaulâ. Sè ta' nyombhâng, sè ta' maotang mondhur mèskènna, enten. Èngghi, sè ta' maotang mondhur èpasoghiya bi' Allah. Èngghi. Èngghi ta' jhâlânan. Mangkana, èntar ka pondhuk, jhâ' ta' sambung è pondhuk. Èngghi, enten, enten, terros soghiya. Ini ada saja, Bu. Amin. Tako' laèn du'ana nèka. Bhunten, du'a soghi ikhlas. Amin. Oke, oke. Nèka, enga' dâ' Bani Saqif nèka sè èbhilâ bi' Kanjeng Nabi nèka. Ampon. Lha, ternyata sèra. Lha, mangkèn nèka, sè mangkèn Bani Saqif nèka termasuk Abu Hurairah. Berarti Bani Saqif termasuk di antarana sè maancor Kanjeng Nabi nèka termasuk Abu Hurairah. Ternyata sè Kanjeng Nabi ampon polana ta' iman, tèghâl, pa' la iman dhâggi' lha. Ternyata Abu Hurairah nèka sampè' mangkèn hadis apa dinapa? Weh, Kanjeng Nabi mon habib, kok la Abu Hurairah ampon la mesti muttafaq nèka ampon nèka. Ternyata Abi Hurairah, tapè Kanjeng Nabi termasuk dari golongan kinto. Napa Abi Hurairah? Wallahu a'lam. Berarti teppa' dâ' dhâbuna Kanjeng Nabi ampon. Dâ' malaikat. Mon èpancor malaikat, ancor Taif nèka. Oke. Coma Kanjeng Nabi, ampon, polana kita iman, pa' la iman dhâggi'. Nah, gitu. Pola sè bhunten, pola kita iman, pa' la iman dhâggi', pola. Mendhâr dhuliyâ iman. Kan, ghi, bhunten ta' putus asa, gitu, non. Ghi, mangkana kaulâ tekan dâ' Bu Sasro bit Sina nèka. Mon sè ta' siap, engko' madhâ dhibi'. Bhunten, abdhina siap. Oh, masa nèka ghâjâ dâ' gimana nèka, non? Car-kancèr, lesso nèka, andi' binè, andi' ana' nèka. Mesti kerrong dâ' èngghi jhâ' patabâdâ binè, no. Engko' mè' patabâdâ binè dhâggi'. Empon, tèghâl jhâjhâl-jhâjhâl, tako' ghellem. Iya. Ghâjâ nèka, non, molaè dâri Bandung. Èngghi, Bandung ghi buru. Bandung. Nèka mangkèn ghi Jogja, ghi nèka. Mangkat kabbhi. Iyâ, maju. Jhâ' ko'-tako' sè dâ' kuwâ, coba. Kabbhi dingan lo. Lejjhâ, lejjhâ hujat. Kan ghellâ' pas èwâjibhâghi, adhu, empon, mon wâjibhâghi nèser binèna tako' ngamok, non. Mangono gencatan senjata, posang sampèyan. Onèng gencatan senjata ghi. Calanan Levi's kok, kan? Ghâmpang, calana Levi's, ghunting calana, non. Bâdâ, Ka', mellè polè. Sanèka, non. Calana Levi's tako' sampèyan. Tako' ngamok kami. Binè ngamok nèka biyasa, non. La ghunting calanana, mellè polè, lè, ghâmpang, saghântengan. Oh, nèka. Èngghi cè' ngodâ bâdâ carèta, bâdâ carèta kalowar sakonè'è, bâdâ carèta Madhurâ nèka. Bâdâ sèttong orèng amaèn ka campong santrèna. Campong. Dâpa' pasantrènna, ngoca' adhâbu orèng kènto, "Adhu, Cong. Apa jiyâ, Cong?" Èbhu. "Ghi biyasa, Kèyaè." Orèng lagi biyasa, rèng. Jhâ' Kèyaè. Enten. Biyasa, èbhu. Biyasa compo'. Adhu, è tang roma mon bâdâ jiyâ, apa kowa pernah, èbhu. Èngghi nyatorè, Pa', lè kasokan, èkandhât èngghi palèma. Jhung sabinè sè ngobângè nèka. Apa? Hiasan compo' nèka. Ngamok sabinè. "Ka' Towan! Engko' sè mellè iyâ, engko' sè mellè, ta' andi' iyâ, apa ca'na sèngko', wa mattowa kakè." Èkowa. Jhâ' la rèng binè' la salaè non ghi. Toman la nyala ka sabinè sampèyan. Jhâjhâl nalè sakalè. Nèka ampon. Lalè dhâggi' mellèaghi dâ' engko' saghântengan. Sènga' lho. Ampon. Rèpot ta' iyâ. Sè tempo. Ollè sanapa taon, ta' onèng sanapa bulân, aku polè. Dhu, Cong. Mè' ghânteng, yâ, Cong. Adhu, mon jiyâ, Cong, mon bâdâ è tang roma. Kok bhunga nyaèna jiyâ, èbhu, ma. Adhu. Sènto èngghi. Èngghi ngèrè. Ampon, yâ, torè. La ngamok polè. Dhu, ngamok polè, Ka' Towan. Èkowa sèrèng binè' mon ghi. Sè attas kowat èngghi. Sè bâbâ. Kenceng, kenceng, kenceng. Ampon, aduh. Tèngghi, lèbât polè. Aduh, toro' kalèna nèka sè posang. Èngghi, mara èkacocoki santrè nèka. Èngghi nèka malolo roco'. Mangkana jhâ' co'-roco'. Èngghi ta' toman nyatana ka sampèyan. Andi' mano' bhunten. Andi' anu bhunten. Lha nèka kana roco', non. Akhirnya napa? Kabhendherrân santrè nèka saporana ta' salembârân. Pèng sarongan. Ampon dâ' nèngalè polè, jhâ' nèka aghântè polè salakè'an sè santrè nèka. Cepat mabu polè, mabu polè. Pas ngangka' sarong. Pola nèka cocok untuk nyai. Bhunten, kadhâddhiyân nèka, kadhâddhiyân. Èngghi, tadâ' kètab nèka, kèng kadhâddhiyân nga' nèka. Ghi kèna roco'. Mangkana jhâ' co'-roco', kan sanèka lho. Jadi, nah, ghi mon mangkèn kaulâ roco' la pola napa sè adhâmè pondhuk nèka kaulâ sampèyan nèka. Roco' ta' roco' ngamok napa ca'na sampèyan, ngamok ka pondhuk berarti sampèyan kan sanèka. Pak la bhunten-bhunten jhâ' ngamok. Kadhâng bi' cacana, jhâ' apa bhâi pondhuk rèya èko. Lah nèka pondhuk nèka, pondhuk nèka rencana. Nèka wacana. Apa wacana iki? Tanya lagi sampèyan. Nèka ahli politik kabbhi nèka. Wacana nèka rencana èbâdhiyâ rumah rehabilitasi narkoba. Rumah rehabilitasi narkoba. Rumah rehabilitasi narkoba. Tana palèng luas è budina pondhuk nèka. Mon è pondhuk nèka èbâdâ'aghi nèka, non, napa ta' notop kemungkinan dhâggi' pondhuk nèka èmaso'è narkoba ka pondhuk nèka, non? Kaulâ alang-lang roko' bhâi nèka mangkèn Pontianak bânnya' sè ambu karna tadâ' kennengngan roko'. Anang sèran sè ambu nèka, kan? Ambu ta' nemmo kennengngan roko', non. Posang. Tembo neng MCK, lè' temmo. Masa' MCK berkompor, non, pas kokos nyebbul ka attas. Aduh, aduh, aduh. Kaulâ kan biasa kadhâng mon bâkto istirahat, toju' è adâ'na Grand. Onèng Grand, ghi? Onèng dikit mat ada, Pak, sampèyan. Kata toju' bân bhâreng koncong Grand nèka. Toju'. Cèlèng jhâ' pojok, nèka. Bâdâ jhâ' pojok, mungkin jhâ' labâng bâdâ bundhu jhâ'. Bâdâ bundhu jhâ', bâdâ bun mor-tèmor sanèka bâng-labâng nèka. Pas nèka, bun bârâ' o' lao', pas bârâ' kokos nèka jhâ' pojok nèka. Masa' bân na'-kana' atana' è jeddhing. Kokos nèka. Pas mangkèn unik polè nèka, non. Napa? Lantai empa'. Unik lantai empa', ghi. Neng empa' lantai nèka lantai empa' è attassa atang nèka. Ghi' lagghu nèka. Ghi' lagghu mabâjâ ghentèng, mabâjâ ata'. Ternyata apa? Bâdâ bujâng roko', bâdâ bekkassa gellassa kopi, bâdâ kolè'èng kacang. Sèra sambâ kertas. Sè ngakan cokot anak, ya. Dicangkulâ, ya Allah, mon pas nèka dhâddhi rumah rehabilitasi narkoba, napa ta' mungkin ana' orèng nèka bârâmma rehabilitasi narkoba? Ponakanna bâdâ è pondhuk. Pas toju' ngempong toju' è pondhuk. Ampon. Bhârengnga, bhârengnga rèng saporana na'-kana' sè bâdâ è rumah rehab. Ngoca' bhârengnga. Kenapa, Cong? Ta' ollè ghulâ kènto. Enjâ' pola molè sakalè, Cong. Nah, mungkin apa ta' mungkin, nah, itu? Mungkin. Pon. Singkat cerita, bâli polè, kapan la marè roko'. Mon rèya la, Cong, ta' ollè kakè. Mon rèya larang, Cong, ya. Penasaran bhunten na'-kana' nèka? Penasaran. Nga' napa roko' sè larang? Nèka. Kaulâ èmot dhimèn dhâbuna Ahmad Albar. Habib Kisanon Albar. Ahmad Albar nèka adhâbuwâghi, "Empon napa jhâ' bhâi Madhurâ, jhâ' ca'-kecca' mon ta' onèng rassana." Jhâ' penasaran, penasaran dhâggi' sampèyan. Karena apa, coba, Ahmad Albar itu kebutuhan, kesibukan mulai pagi sampai kol 12. Bayangkan kol 12 malam. Tong duwâ' tello' aghungo, solat malem, sobbhu, sèyang aktivitas polè. Sabbhân arèna. Tapè cako' nèka, nèka tadâ' berrâ' sakalè. Cèpon iklan roko', enjoy. Nèka cèpon ama' lamar, ghi' mon sè ta' toman pas saè, jhâ' ca'-kacca' ghi', tako' onèng rassana. Lah nèka, tako' na'-kana' nèka, kapan bisa lè' bangun rumah rehabilitasi narkoba, pas lènjhâr ka pondhuk, ternyata na'-kana' napa tidak menutup kemungkinan. Nèka sè èkatako' kaulâ, non. Mangkana kaulâ nekat kaulâ. Mara kana' zina, pokok pondhuk ta' ghellem engko' nyarè orèng, pokok rè ta' sampè' èbelli, ta' sampè' èkarengngè rumah rehabilitasi narkoba. Oh, bos, bos, bos. Mara, dâ' apa, ghellem sèdhâ. Bos, bos. Èngghi, abdhina siap, Gus Asror bi' Sinal nèka. Ampon, bâdâ sabhârengan polè nèka. Kèng saroro mangkèn duwâ'. Kadhâng ongkos, mon. Nah, ta' kèra sampèyan ta' onèng, ngèto' polè nyongkosin bi' kèto. Nèka, kojok sè lèng-lèng. Paghi' bhâkal dâ' Kalimantan, Kaltim, Kalsel nèka, ghi' èntar polè nèka. Ampon. Lah nèka, lah sè èkatako' nèka. Mon sampè' nèka èkarengngè rumah rehabilitasi narkoba, naudzubillah, non, kadhi napa? Nah, nèka. Lah, kaulâ sè rèng-rèng kaulâ sakola mèlè pribadi nèka, napa? Nèka èmodâ ghellâ', mangkana bi' kaulâ èpakalowar, karna SD pondhuk bâdâ tana èjhuwâlâ, èrebbhu bi' kaulâ. Lowas 2.700. Oke, oke. Sè arghâna 600. Lah nèka bi' kaulâ sè èbelli pribadi, kaulâ ghâbây sakola, tako' bâdâ santrè sè kasokan asakola Mesir, Maroko, Saudi, ya, gimana kabarnya? Turki, Tunisia, nèka tako' nèka. Tèmbhâng rè-sarèyan, tèmbhâng rè-sarèyan sakola, rè-sarèyan ijazah, non. Èpon rèng Sampang nèmbhâ ijazah. Kemarin kita napa nèmbhâ? Di, èpon kita nèmbhâ ijazah napa nyamana? Nyangko. Napa? Oh, paket. Paket A, B, C. Betul. Cuma rencana nèka tako' bâdâ ca-kanca sè kasokan. Kaulâ kèng èmot dâ' dhâbuna Kè Sukron. To'. Kè Sukron. Ya kan? Kènèsra ca-kanca jiyâ. Oh, nèka. Ca-kanca nèka bânnya' sè mampu. Malah mangkèn nèka kaulâ polè informasi polè. Berprogram mangkèn neng è Jakarta nèka, kèng kodhu lèbât Departemen Agama. Sèra sè terro dâ' Messer, sèra sè terro dâ' lowar, nèka lè. Daftar. Sè terro asakola. Ghi' mola dhibi' nonton terro asakola kalowar, napa? Wah, bâdâ Messer, pas cengghâng è Messer, posang. Oke. Sèra pola bâdâ sampèyan nèka, lè. Sampèyan pola sè la ambu nèka. Ghi' pola sè ta' abinè pola nèka sè terro ghi' asakola. Oke. Oke. Nah, nèka. Mangkèn lakar bâdâ nèka jalan anu jalur napa nèka? Akselerasi untuk orèng sè butuh keluar. Kaulâ mangghi jhâlân. Mangghi jhâlân nèka bâdâ kanca. Di samping kaulâ nèka bâdâ sè dâri pondhuk. Nèka bhunten, lakar-lakar sorat lakar dâri pondhuk. Sorat dâri pondhuk, pengantar ghi' dâri pondhuk. Sèra sè ngantara? Polana kènto' Gus Bori, pola bâdâ di masjid kènto' Gus Bori, lèbât pondhuk Gus Bori, bisa. Anu aghi dâ' Departemen Agama, kènto' bupati. Bhunten, èyatorraghi dâ' pusat, bisa. Bâdâ jalur nèka. Oke. Oke, informasi lebih lanjut, lagi tako' bâdâ kènto'. Èngghi pola bâdâ sè nyarè binè ta' ghellem nemmo, èngghi. Kè binè sarè. Binè nèka èntarè. Ghellem terrossaghi ta' ghellem nyarè laèn. Oh, lakè tèla. Napa? Bâdâ. Sè kemma orèng? Sempen nungguan. Oke. Ini kan, mon lakar lèbât pondhuk Gus Bori, lèbât Gus Bori, èngghi memo dâri Gus Bori, lapor dâ' Depak, walaupun bânnè sekolah formal, nèka pondhuk Salafiyah, asal Gus Bori nèka ampon dikenal di Departemen Agama, nanti dari Departemen Agama oleh sorat, Depak, dâ' Jakarta, nèka diajukan bisa, nanti sabâdâ akselerasi untuk luar. Oke. Nèka. Mon lakar nèka dâlem ujian tes nèka lakar murni beasiswa, mon ta' osa ngèrèng rèng seppona non. Tempat, uang jajan, makan, lengkap nèka amponna. Èngghi, èngghi nèka persaingan, mon saingan mon sè beasiswa. Laèn mandiri. Mon sè beasiswa nèka, mon beasiswa nèka, pendaftar nèka 3.000, sè èkala nèng 20 orèng. Karena nèka seluruh dunia, non. Èngghi, seluruh dunia nèka Mesir nèka. Èngghi. Nèka, èngghi, seluruh dunia. Nèka. Èngghi mon mandiri, saè nyatana, non. Dhâggi' beasiswa, è Mesir nèka bânnya'. Karena è Mesir nèka lebur sedekah. Nèka bhidhâna Indonesia bi'. Nah, mon Mesir lebur sedekah, mon Indonesia lebur nyarè. Èngghi, èngghi. Dhâddhi ca'na kaulâ, ngoca' kaulâ, ca'na kaulâ èngghi bâdâ kissa dâri Darurrahman, ngoca' kata, "Mara, Cong, sè sambil, anu, atanya dâ' kaulâ, Bi, ollè, Bi, nyarè beasiswa kaulâ?" "Adhu, Cong, kobâsa kaulâ. Ta' andi' tanggung jawab sè dâ' ka engko', kobâsa kaulâ." Mon onèng lessana rèng towa, mèkkèr ghi' sangan. Tapè mon la nyaman, tako' ngoca', "Mara pèkkèr engko', Cong, napa bi' jhâ' sampèyan ta' biayani?" Kaè buwâ dâremma nèka. Nèka, ca'na kaulâ, "Ella, Cong. Mon bisa, dina. Engko' jhâ' ngajhâ, Cong. Kèng sèdhâ ma'lè andi' atè ka engko', sanèka, non." Beasiswa napa bâdâ, non, kèng jumlana kadhâng sè daftar 3.000, tapè sè èkala 20 orèng. Karena apa? Seluruh Indonesia, kèng Kalimantan prioritas, teppa' Kalimantan nèka nyata. Kalimantan, Sumatera, Sulawesi, prioritas nèka. Beasiswa nèka nyata. Nèka, teppa' nyata. Modus Bukhari, mon la ka Bukhari berhubungan bi' Departemen Agama, mapawang, pas tèkèn dâ' pusat, bhunten, bisa nèka. Èngghi tapè nèka, sè daftar 3.000, èngghi kadhâng sampè' 5.000, tapè sè èkala 20 orèng. Èngghi sè bersaing dhâddhi maso' 20 besar. Nèka masih tetep beasiswa nèka. Timun beasiswa nèka tadâ' biaya polè. Tinggal duduk. Nèka nyata. Èngghi, nèka pon. Dhâddhi, abdhi ghi polè ghi, berarti kita dâri nèka, èngghi, dâri pembacaan kitab nèka. Wallahu a'lam bissawab. Sèttong kita abâlâghi polè. Dhâddhi perjalanan seiring dengan berjalannya waktu. Bânnè, "Wa ma min yaumin illa ma ba'da ma syarrun minhu." Berarti bânnè jhân bhendher non, jhân sossa non. Dhâddhi pondhuk nèka ampon sajân berrâ'. Èngghi, sabbhân èghudhâ bi' nèka, mangkèn èghudhâ tanah kosong dipersiapkan untuk rumah rehabilitasi narkoba. Èngghi, mandhâr tadâ' coba polè nèka. Amin, Allahumma. Amin. Nèser sampèyan kaulâ onèng, non. Karena kaulâ awal ambu di pondhuk, kaulâ èdhâbuwi bi' emma kaulâ almarhumah, "Cong, tang santrè ta' soghi." Èngghi, kaulâ onèng nèka, non. Mangkana kaulâ otang. Èngghi, kalèbâ bânnè nyangka kaulâ sampèyan soghi bhunten. Èngghi, coma soghi tèmbhâk bi' kaulâ. Mara kakè kodhu setia, kakè kodhu setia, kakè kodhu setia. Nah, nèka lho. Tapè kaulâ bhunten. Mangkana ghellâ' nèka, ya, okoran sholat, bisa manjheng-manjheng, bisa lèngghi-lèngghi, bisa tèdung-tèdung, bisa bâlâkodhân-bâlâkodhân, makè isaro, ampon dâ' remma bhâi, sanèka. Ènyarè'aghi bhâreng pola di-budina ma' cokop sampè' 11 M. Èngghi, 11 meter, mon ta' sakonè' meter nèka. Oh, èngghi, ghânèka dhâri kaulâ, nèka malar mandhâr, kaulâ sadhâjâ kènto èparèngana bârâs salamet sareng Allah. Amin. Odi' barokah. Amin. Barokah abâ'na, barokah rumah tanggana, Amin. barokah na' potona, Amin. barokah èlmona. Amin. Saèngghâ jembhâr neng è dhunnya, jembhâr neng akhèrat, jhughân èsalamettaghi dâri apoy naraka. Amin. Allahumma amin. Èngghi, kèrana kènto, èngghi, ta' sempat ator. Èngghi, kèsènga, bukan kèpès, èngghi, to. Polè lebur nyo'on dâ' ka Allah, èngghi, karena Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zayyinu buyutakum bis sholati wa tilawatil Qur'an. Jadi, terlepas nèka, dhâbuna Kanjeng Nabi, ngèyas tang otabâ maperna'a sampèyan kabbhi, dâ' compo'-compo' sampèyan kabbhi kalabân sholat sareng maos Al-Qur'an. Jâgâ'aghi sholat è bâkto nallo. Jadi, lebbi-lebbi sampèyan jâgâ'aghi sholat berjamaahna. Anapa berjamaah nèka? Berjamaah nèka sampèyan mestè onèng. Berjamaah nèka khoso' ta' khoso' pagghun èghânjhâr sareng Allah. Ghi, khoso' ta' khoso' pagghun èghânjhâr. Sanajjhân coma asholat bi' rajina wâ'-duwâ'ân. Ghi, maju lè berjamaah lè li sakalè. Nah, nèka. Nèka li sakalè lè bilâ polè. Nèka. Ghi, ajhâk berjamaah sabinè nèka ajhâri ma' lè biyasa. Nèka, ghi, ma' lè biyasa. Nèka. Èngghi, èngghi jhâ' model, napa ghi? Bâdâ orèng dâ' rajina. Ampon, jhâ' rèngan sè lakè' nèka omor 60. Sè binè' omor 19. Nganapa bhunten 11 taon nèka? Napa? Bânnya'. Apa? Èngghi. Èngghi. Adhâbu sè lakè' kènto. Ndhu. Ndhu. Yo. Matènè Yahudi. Pokol 9. Marè Isya kissa. Ghi' bâri' napa la malem nèka? Bâri'. Ampon. Pokol 10. Adhâbu polè. Dhu. Koyo'è Yahudi sè akè. Oke. Oh, ngghi. Ampon. Kapan 10.30? Ngara, malem-malem bahaya, èbuwâ pola. Ampon, ngènta polè. Ndhu, oh, ngghi. Ampon, polè. Pokol 11, sè binè'. Yai, Nabi Yahudine sè wonten nèko. Oh, iyâ, Ndhu, èko pas. Iyâ, Ndhu, èko, Pak. Dhâddhi polè. 11.30, sè binè' ajhâk polè. Yai, manabi Yahudi masih wonten. Oh, Ndhu, lha iyâ ngono, dudu Yahudi sè matè, maso'aghi yo matè pisan nèko. Sampè' lèma kalè kan posang nèka pasal kiai nèka. Kaki, ampon, ki masa demi belajar demi kaki, napa, bertenggang waktu, nèka pon, ki, nèka di intermezzo, ki, ki. Di malar mater sadhâjâna kaghândhâ manfaat. Amin. Amin. Sadhâjâ nèka napa kadhi bhâbhâlâ, mater parèngnga jembhâr sareng Allah, jembhâr è dhunnya, jembhâr neng akhèrat pon jhughân èsalamettaghi sareng Allah dhâri apoy neraka. Al-Fatihah.